Luh, Anggrek Sungsang, nang bangun Luh, suba tangai né. Luh. Iya. Kat di puskesmas Lot, dajan madinga, apa jana? Jauh madinga. Nak segan paling macelep mai. Kat di puskesmas madingan munyiné dah. Luh. Iya, Dé Rai, sebab-sebab ini jabuan terus kaling-kaling ke, cang terus kaling-kaling ke, di jalan Dé Rai, di kabeh pada sadang dubur, bos sadang dubur, kita ngomongin ngerti, kita nggak sadang dubur, dubur, ini, no, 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 no. Dong nyerecap bungutné mara bangun néné nang. Sing ja kéto, sing ada né ngalih, ngudiang ngalih di bungut paon, nak ada di palek kuluk. Men secara dong ngerti lah perasaan cewek jero kéngkén, Rai terus kaling-kaling kan ya, toleh di belakang, liu ada anak truna-truna di belakang, Rai. Oh, liu ada truna-truna di dori. Titip salam jak anak truna-truna di dori nya nah. Salam apa? Bagus, adéng-adéng, itu anak barang patuh. Nyén ora barang patuh? Sing patuh? Sing. Man? Cang secara cang ba normal. Oh, ba normal. Sekan ba normal. Sing. Oh, toh, oh, toh, kéké ja keneh nénénan. Sekan ba normal, sing. Cang ba normal. Nah, ja kanggo jadi tuh nak buduh bakat nama namanya pesu nah. Hah? Pesu. Pesu jadi kita. Benar. Barame dari sana sami di jaba, eh? Sampun akéh semetoné padampiak. Yén suba ramé banget cina ngalih ke pesu yang aturang ayah riki, yang mulai gumi tabanan aturang ayah, pang semangat luar biasa, jangan lupa tepuk tangan yang penonton, Dé Rai. Oh, kayang ledang tepuk tangan semeton sareng sami. Jak tuut nggih kenehné yén sing tuut nak ngamres malih jebos nggih. Bala, buat konyang nyén tepuk tangan, kan penabuh milu tepuk tangan tuh. Siaga, siaga. Tiang sampun siaga durus medal. Pesangané Bangké ambil ngoyong, udah makecos. Cang sing kumat. Adi kéto. Bo tekek cang isian. Bo tekek, tekek mangisian. Nah, biasa ada langsing apa cang kocok jani né. Kangguang jadi tu gejarang lima, ah. Hah? Kangguang gejarang ditu lima. Apa né? Lima. Ijo. Ampura niki nak bongol kumat nih, kéweh ngajak pergino kéné. Kangguang ditu gejarang lima, bila perlu dah pintu tu gejarang, gejarang. Cén pintu. Nah? Oh, tuh, sing ada langsing kangguang, kori gejarang. Nih, kori gejarang, ini gedén cang ulung. Sing ada. Adéng-adéng. Ah. Cang nyong ulung juga, ya, nah. Biasanya jaga itu orang ja tujuh rumah. Apa? Tujuh. Sing ada tujuh. Mana apa ada? Asam urat. Eh, munyi lo? Hei! Ya. Jangan lewat saya sini di gumi. Sayang. Sayang ijo. Ajo. Sayang ijo né. Ijo dah né. Sayang ijo né. Utuh. Hah? Utuh. Coba apa né ngelah? Désa. Apa né ngelah désa? Sayang apa né? Utuh. Utuh apa? Utuh, utuh, utuh. Né, boyo. Biar alian ini saya kénten. Ah. Riki tan wénten nyamin pada. Sing ada. Tan wénten. Ah, benar. Yén alihan saya ijo. Yén alihan saya di empatné né. Hah? Cara nyén? Tipe empatné dua ada. Dua ada. Ané masenjata napi ten? Ané masenjata? Ané masenjata, pegaén pandé napi pegaén pabrik? Pegaén pabrik? Yén pegaén pabrik, ané luung kualitasné apa ané endukan? Ané endukan? Ané umahné danginan apa delodan? Adi magenep kita cakap, kita pidan cakap pesu. Yén alihan sai di gumi Jakarta? Yén ring Jakarta kan wénten nyemin pada. Bener. Yén rereh di India, Mang Johan. Sing ada? Wénten. Ada di India? India wénten. Cara nyén? Yén yang Amun ida? Potongan langsing lanjar. Bener. Cara Drupadi. Bener. Yén ila? Amun ya? Cara Drupadat. Mara pesu jeg cara jaja bélek pangsegan gitu. Sing kéngkén, yang penting cang lah kembaran ini. Sira? Gek Teflon. Wah! Ijo lakuné. Oh, ya toh. Nyak patuh ke bancang. Nyak patuh. Kirim bepidan mamitra memencang, oh. Wéh, adi jak mamitra. Mamitra kéngkén, masawitra ngalih timpal. Oh, gitu. Ah, jadi. Ya. Lanjut. Lanturan. Manuta. Nah, kenapa sayang jelema né jelema? Gak jajah. Pilih. Asal bekumat, sakit ini sudah urus ini. Apa ya jejak di majalah? HP kuasa. Adi ba matiang gamelan. Ané ngoréng matiang gamelan nyén. Madanganan tondén né. Nih. Nyén ané nunang matiang gamelan. Botain di man bencong. Né beli di iso bencong. Ané nyén? Beli iso. Adi tawang. Beli rancang pidang. Ratu agat ba isa beli ya. Maksudnya? Hah? Yén kéné juang ketelun lablab selbang-lebang katos jeneng. Kada jadukut nangko. Di jalan saya lamun dini cang ba. Onya tuna-tuna nya jak cang. Apa bisa marana ke dini bisa bangpok-bangpok onya tuna-tuna. Wéh, ijo ada unduknya né kéné-kéné muani lotok. Iya orang muani. Cang orang muani. Jadi. Yén dados nak istri dan dados kénten pangalap, pangapik, pangayu. Pangalap. Benar. Éngkén. Benar cara busan benang apik ngiga. Harus ayu. Ah, harus ayu. Apa biasa tadi langsung jak ngalih beli langsung sosok bangpok bangpok sadi kéto. Sing adi kéto. Ah, ya raga dadi nak istri pangalap, pangapik, icén kanya manis kéto nak jak cara boboh dara nak. Nyén mak kanya manis. Ya, beli tukang kendangnya kan orang geger busan. Da isa. Nah, beli da isa. Da isa. Ini loh. Wah, sing misi kéto kanya manis, Bang. Alo carané, jani yang, ama kanya manis, jani yang metek. Beli, dan yang lain-lain, Bang, kanya manis. Satu, dua. Ah. Né penonton lagi-lagi né, saya nembok kanya manis, jangan cek kanya manis. Satu, dua. Ah, Ratu. Wah! Wéh, adi jak kéto? Main kau bencong, bencong gitu. Nah, orang bencong sing kéngkén. Dan kenapa? Yang penting cang ba nganten. Wah! Oh, ba nganten, men kurenan ija jani. Hah? Kurenan ija jani. Jumah. Jumah. Ilo ija ngoyong. Di Denpasar. Kurenané? Di Tabanan. Dan sing ada bulan madu, Nén. Hah? Sing ada bulan madu, Nén. Ada, cang ajak pakelian di belakang. Wéh, adi pakelian nak dini ajak ngai-ngai kan nak kurenan nak. Iya, secara loh, kalau iang lah ngelah pakelian cara bapak kelian Riki ring ring saya. Secara, Bu. Secara bidan cang baru cang ketemu di itu di pura. Dauh-dauh pedangin-dangin to cang paling. Cang kangin sebenarné. Tuh. Nah, to dangin-danginé. Aturang ayah cang nyelontaran, nepukin Pak, nepukin Pak Kelian. Gretenan cang mah. Oh, gretenan ilo, gretenan apa Pak Keliané? Hah? Pak Kelian dua kali lipat to gretenan. Gretenan apa ya? Gretenan baru ka dini busan. Ulian jegég, eh? Sing. Eh. Ulian gedeg basangné. Kéné nggak ngerenyat saja ngerecep bun. Men secara Pak Kelian ganteng cang jegég. Pak Kelian bodyné six pack cang one pack. Wah. Eh, eh. Sing ada udah kéto, yan alih potong Pak Kelian mula seken bagus. Bagus. Yan ajak masaih nyari cara kéné-kéné. Engkén? Pak Kelian bagus. Yan né plat M. M. Meragukan. Meragukan engkén? Mana kéné-kéné seken juang nah. Men engkén? Hah? Engkén? Pak Kelian putih. Né agak anuan bendé, agak anuan engkén? Sileman. Man? Yang nganten, zebra cross bisa lekad panak kéné. Sing, yo daripada cang nganten ya, kéné. Ya, nyén. Né. Nekén. Pemuda. Pilih, pilih nekén. Hah? Nekén ketagih. Aduh. Né buadan no. Seket kéné apa nabuh STT. Kén, STT. Seket truna sibak, tua sibak. Kén tua. Né désa tua. Oh, beliné tua, Bang? Bo nganten. Bo nganten. Kén bén tua dini tawang ilu. Onyang tua asan sih. Wéh, dah macam-macam. Aduh, sugra jero mangku. Sugra jero mangku, tiang jelema dia. Wéh, adi ja kéto dia. Masa cara jero mangku kebus, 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 kita ngerokok. Jangan salah niki ampun tukang terang di sarean tuh kan tuh nih. Tukang terang ada viral tuh. Isi rokok. Nyén. Niki apa tuh? Ton, ton, oh, lén baju hitam niki jero mangku né. Oh, niki jero mangku. Ja lamun cang aturang ayah mriki dapa Pak Kelian aja sebenarnya sing enak. Tapi Pak Kelian obat apa itu? Nih, secara cang jujur ini jerai. Cang jujur ini sayang cang dari lubuk hati yang paling dalam. Aduh, apa ya lakar ngene. Ilo, ya ilo berbanding aja Pak Kelian joh. Joh né? Yén yang ora cocok. Cocok né? Yén yang belah sekan asli cewek. Asli cewek né kan? Cewek. Cewek. Coba cek pasti wé. Nah, misi belahan ro, bener. Gitu. Ya, lamun cang? Cetik. Cetik né kan? Bak cek makatik. Sing cetik. Menapa? Cedok. Apa cedok ah? Cek ngelendok. Wéh. Munyi lah. Cek ngelendok. Ah, pangala pangapik do nak kéto nak kalau kéngkén kelanturan. Magending. Magending. Oh, kok magending ya nih? Ah, nak kenyal penabuh. Oh, nah, sing kéngkén nak sebab kenyal banget. Besarnya tuh penabuh luar biasa sekali. Coba dok ya, sayang. Ngayah magending nah. Dok ya. Ada apa dok kajar gitu nah. Terus tabanan nak dok ada dong. Dok ya, sayang. Nah. Keceknya, keceknya. Wah. Nih, keceknya. Keceknya, keceknya, keceknya. Ya, keceknya. Keceknya. Nah. Kok harus Pak En urin kode pasekan selingah nak agak patuh masih bongolan. Keceknya, kecek. Oh, kecek. Gupaknya, gupaknya, gupaknya. Apa gupak tuh? Nih kendang. Oh, kendang. Gir, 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 gir. Apa gir? Lek, lek ngadi kan main ke Gianyar, gir. Nah, awal cang gumi Gianyar, gumi seni. Gong adané. Eh, terus tabanan ada adané. Apa adané? Gir adané, namun to tempat masak gong, gong, gong. Nah, bodoh bakal nama nah. Gir adané. Magending. Magending. Oh, ke magending. Ini MC. Sira pesengné? Gek Sekar. Gek Sekar pesengné. Gek Sekar jani. Eh, jani Gek Sekar. Benyapan? Lén. Nyén. Kartono. Wah! Ini marah ya. Pasang mulai banyak mengenai tes suara malu. Wah! Sing gitu. Ya nak tes suara kalau madaham johan nih johan. Gila keras. Dia malu. Yani ge emang lasak, bejak lasak tadi sekane. Man harus ayu kon itu. Merasakan harus ayu. Tes suara. Pas. Gek Sekar. Magending. Magending mau teman api? Lagu terbaru. Oh, lagu terbaru. Sehingga semeton titiang sareng sami pamekas mangkin riki ring jagat sayang nyaman titiang, Gek Sekar jagi ngatur ayah matembang. Matembang napi de? Lagu terbaru. Lagu terbaru. Terus matembang. Gek Sekar jagi ngatur ayah matembang. Sareng penabuh yang sangat luar biasa. Tepuk tangan untuk penabuh malih pisan. Terus matembang Gek Sekar. Lagu terbaru. Gek Sekar. Nggih, terus matembang Gek Sekar. Lagu terbaru. Mangkin sane makta kamera sekan nyorot bungut nih. Pasekan nyaman ngenah di YouTube malih bos. Ah, terus matembang Gek Sekar. Matembang. Nggih, terus matembang Gek Sekar. Lagu terbaru. Lagu spesial. Nggih, saya waktu Gek Sekar lagi matembang. Lagu terbaru. Pamekasné semeton ring sayan durus piarsa, Gék Sekar, durus matembang. Gék Sekar, nggih, matembang. Lagu terbaru. Lagu terbaru. Nggih, durus matembang, Gék Sekar. Gék Sekar. Beli nak kedék kéto nak sekan mangkin durus matembang, Gék Sekar. Jadi lagu spesial. Nggih, durus matembang. Kemudian ada orang, kemudian ada orang. Berdoa. Bé munyi muani dong. Ngaruh ya. Lagu terbaru. Guys. Gék Sekar. Durus matembang. Lagu terbaru. Durus matembang. Lagu terbaru. Durus Gék Sekar. Nah, nah, nah. Ngening, nah. Gék Sekar. Durus matembang. Gék Sekar ini. Lagu terbaru. Durus matembang. Ih, becico betau beti. Saya kan ngorén alit pasti jejeh gitu. Durus matembang. Gék Sekar. Bé, Terry, gue. Nyén, nyén. Awas lah ke salon, nyén aja odor, odor, odor. Eh, nah, udah odor, kanan. Hah? Udah lagi odor, nah. Ngodor, ngodor kéné ngaturang ayah. Oh, gitu. Masa cang gak jadi jijik, ah. Ah. Yén bang, eh? Ya. Lagu terbaru. Nggih, durus matembang. Gék Sekar. Lagu terbaru. Nah, terus tuh kan gending nah. Om Swastiastu, atur titiang ring semeton sami. Apa, Lé? Apa, Lé? Apa, Lé? Eh, apa, Lé? Tukang suling, eh, colok kuda. Hah? Tukang suling, eh. Hah? Mi, sulingnya, Pak. Mi. Makenyem, makenyem, Pak, makenyem. Wéh, ning ngaé tukang suling ora makenyem. Masih munjuk. Aduh, aduh, tukang suling. Nya, bobongol, Pak. Nya, harus, Pak. Nya, nepukin cang, Pak, Pak, suling. Artiné go sing nawang, kén luh, kén muani. Ogohan ikang ya, ogohan. Bang. Awas nangis, hah? Alit nyanan. Oh, pernah koles. Aku artin Bruno. Bruno aku. Pamitronya. Wéh. Ngaé nyanan. Ulang, bén pok. Nyomon bén pok. Lagu terbaru. Gék Sekar. Om Swastiastu, atur titiang ring semeton sami. Tepuk tangan, Pak. Dia marah ya, Pak Dino nagih ganti dong. Nah, ada gugu kan munyiné. Sané sampun ledang rauh menonton iriki. Iki nih. Lantur kene. Galuh Liku lan Désa Rai madagingin. Ngaturang ayah masolah ring iriki. Ngaturang ayah masolah riki sareng kekalih. Sinampura yéning wénten atur manah titiang. Asik. Yang wimuda akéh wénten kaiwangan titiang. Dadi liku liu orang banci tiang sing peduli. Sané penting tiang ngajegang seni budaya Bali. Madaging. Napi daging tembang punika? Patut cara yang jani, meskipun liu dening orang yang bencong, banci dan liku yang sing kéngkén. Dan kenapi? Yang penting dadi generasi muda ngidang ada madan ngajegang seni budaya Bali, né to suba utama yang titiang. Napi malih riki ring gumi seni ring Sayan. Sayuwakti, riki jagat seni. Jagat seni. Pang polih dening sareng sami, pang polih ngaturang ayah, titiang pang polih masih ngaturang ayah. Mangké sapunapi? Icén tari. Oh, tari. Tari pergaulan. Tari pergaulan. Sakémaon élingan. Ah? Bapak pecalang harus siap siaga. Nah. Ah, nyanan pang sing carané ditu nyén. Né asanané viral tau misi menék batis. Suud ngigel ditu ya tujuné kumat bén. Aturang ayah. Ngaturang ayah. Masalah. Oh. Jelas beli tabuan. Kaki jada. Oh, nyemak kepet. Ayo durus dulu. Durus semeton sareng sami ngaturang ayah. Tepuk tangan majeng penabuh yang itu luar biasa sekali, ngaturang ayah. Ah, pakétan alit apik ayu. Inggih, durus semeton titiang sareng sami, sané ayu ngaturang ayah masalah. Kéngkén to? Ada YouTube ini toléh kén mani nah. Kéngkén? Pas kena layar to. Dilai. Ya. Adi serapah rasana. Kamar sok nyiun serapah ya beli né to nah. Nén malu, nén malu. Ada ané cenik piet to to nya udiang né to nah. Dong ibeng masih. Bos sekan ada dadua jogét Mang Ata jak néné nah. Udah jak mai prat-prat kadén mémé né jena. Ayo lanjut, lanjut, lanjut. Bén, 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 bén. Ané cenik to aja lah kan marah ané cenik to, ané cenik to, mai. Mai, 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 mai. Mai, banyak nyoné. Nyonyon Kartono maksudnya. Ayo, selanjutnya nih dulu sayang. Lurus. Kenapa nih? Bén, eh? Hei. Dadi ya, sané jang sandal megere-megar, Bang. Ayo. Mai, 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 mai. Terus, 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 terus. Ayo, nih. Apa lagi apa? Barong, oke, tenang. Nah, gending nih. Hei, hei. Hei. Ayo, beli, tarik. Nén malu, ikut tekén, ikut tekén. Oyok, oyok, oyok. Oyok, oyok, oyok. Nah, ini merasakan barong nih. Ah, oke, nggak berani saya. Pak Pecalang. Pak Pecalang, ya, kan? Eh, Pak Pecalang nih. Hah? Eh, Pak Pecalang. Sing. Ah. Bunyi ya kerauh nih, to nangin-nangin nih. Nén malu, nén malu. Nén malu. Nah, engkén, Don, udah ngisi-ngisi angkén. Hah? Nah, udah ngisi-ngisi angkén. Nyoh, Cang. Adi jejeh. Bin uyak cang dini, Pak, oh, Pak Pecalang, oh. Oh, nak mula suba diamankan, dari tiga padané nawang. Dok kéngkén, dok kéngkén. Kemudian ben dengan apa suba, datang nak bilang. Hah? Kemudian paling, né beli to, nu dini ngoyong. Cang heran ajak belin Mang Ata, eh. Adi heran. Maro cang saup, cang. Benar. Gedé masang. Wéh, apané gedé? Hah? Apané gedé? Godéng atau terus cang. Oh, gitu. Lamun cang anteng jak belin Mang Ata. Ah, kéngkén. Sengkala. Adi sengkala. Bisa penyu pandang lekat. Kena kéto, nak mondo bagus to. Yan alias saé di India. Hah? Percis. Terus nyén? Paman Sengkuni. Bagus mawibawa dah. Sing Paman Sengkuni. Nyén? Arya Kamandanu. Sing. Nyén? Amun yo Arya Kamandanu cang kéné. Nyén? Andin. Bo Andin. Kéné potong Andin, eh. Aduh, cara bimoli. Tapi luar biasa sekali. Sira né mengibing wau nggih, dapat hadiah mriki, mriki. Oh, nika ané pengibing pertama. Ah, pengibing pertama. Sira nika wau pengibing pertama nggih. Oh, mriki, mriki, mriki. Wénten pengibing pertama wau. Mriki nak, mriki. Kan wénten anak alit wau. Ya, rija nika. Pengibing pertama. Mriki, mriki, pertama. Kan? Yakti? Ah. Dan, dan, dan. Dan ané pertama nika wau. Mriki, mriki. Nah, pengibing pertama wau, sira nika nggih. Sira, sira. Ah, mriki, mriki. Mriki, mriki, dapat hadiah, dapat Boleh hadiah, sayuakti niki, sayuakti. Mriki ten kenapi. Tepuk tangan dulu. Pangibih pertama, sira malih? Tadi gedé atau setengah gedé? Mai, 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 mai. Pangibih kedua, pangibih kedua. Pangibih kedua, wau. Sira? Keluarga, keluarga. Né mai nang ujang kemu. Mai, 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 mai. Pangibih nomor 2, sira wau nika? Sira pangibih kedua? Mriki nah, mriki. Mriki nah bangun. Ten kenapi mriki ya tak maan hadiah. Jakti, Jakti, boleh hadiah. Mriki. Ayo, Jakti, petangi. Woi. Mai. Nah, yo, yo, bek lesen sandal Swallow né pegat tuh. Mai, mai, mai. Mai, mai. Mriki, mriki ya, sareng kalih boleh hadiah. Jangan ngejingit kena, aduh, sudah kedé. Mai lo, mai, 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 mai. Ten kenapi, tenang, ampun pang lima mavaksin, tenang. Mai, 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 mai. Nah. Adi magembeng, kana magembeng. Adi magembeng, mendanar gitu nah. Kebahasané apa? Magembeng. Cara bahasa anak uli Ubud. Eh, punapi? Aning waceng. Eh, ten dados kénten. Bos saya ngibing, betawang bencong pergino. Op, op, op. Hah? Eh, mai lu, mai, mai. Mriki, mriki nampak ten kenapi. Leleng ke Badung. Pak Dudung tak kasih deh. Méméné ke Badung, ngadepné tenggak céléng gitu. Tiang matakon ring semeton titiang niki ampun makelo gelem nggih. Ampun makelo gelem nggih. Ampun, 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 ampun. Sira adané? Sira pesengané? Tut Adi Ari Wijaya. Tut Adi Ari Wijaya. Cocok, cocok. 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 Jangan. Maketutan. Hah? Nya ajak metut. Hah? Tut ajak Tut Adi. Ya? Nya ajak Tut, Tut benjapan. Nya Tut. Inya. Yang ya sih. Ané bensik sira wastané? Sira pesengané, guys? Hah? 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 Pamadilan? Hah? Hah? Mardilan. Mardilan. Bisa ganuyun. Mardilan. Demen tiang, demen. Demen. Tingkatkan nih. Enggak ada. Nyamai. Oh, papatuh lali jero kéné, ning ngaé kéné. Ardilan kelas berapa, sayang? Hah? SMP. Di kelas 6 SMP, dia malu. Kelas 6 boleh gitu kan. Ba mabulu. Apa ada mabulu? Ning ngaé kéné. Batis. Oh, batis nih. Apa lah tunangan? Kelas 6. Dan, nggih, ten napi. Tiang masih durung. Durung apa? Hah? Durung apa? Lah tunangan. Mbeh lah tunang, makaruan lah kurang. Niki hadiah dari We Open. Bisa di-follow Instagramnya Open Uka Uka. Niki spesial untuk pengibing pertama dan kedua mendapatkan bancangan. Bancangan. Nggih, ben pidan ja ke Merajapati niki yang. Nah, saya gitu. Tinggal pesawatnya. Iya kan? Lurus, lurus. Tapi Yé, lurus sih kau tangkil, lho, rene tangkil, luwak ngalit to. Nggih, ambil nggih. Suksema. Suksema, suksema beli Open Uka Uka. Pak, Pak, coba Pak Didi lu, Pak Didi. Negak lu, negak. Negak, negak, negak. Pak, coba Pak Didi ngomong, negak, negak. Kolornya warna biru. Suksema Open Uka Uka. Suksema Open Uka Uka. Suksema Open Uka Uka. Nah. Suksema Open Uka Uka. Suksema. Open Uka Uka. Uka. Halo, udah tepuk tangan. Tepuk tangan ini. Rahayu, rahayu nggih, suksma. Mawali Bali, mawali gam Prajapati. Dia tato-tato, tak ore, nah. Oh, dia ke Prajapati. Oh, dia ke Prajapati. Nunas ijo pang sehat selalu, murah rezeki. Wah, sayuwakti. Jan api malih agung aturang ayah. Eling lah nika nak swadarma né kéto, bok renyat gén ben né alih ben to alih, ben mang ata alih ben, ben belin alih, nang renyat saja dan luh sing dadi kéto. Ya raga dadi nak luh pang dadi luh luih pang tetulad sareng bajang-bajang riki. Apa malih, ai, kaméra liu diunggah di sosial média, pang sing nyanan, oh, ternyata kéné aja liku pang sing kéto nya. Pang patut raga tetuladné sareng bajang-bajang alit-alit riki ya. Kéngkén patut seluwih dadi nak luh luih. Pang dadi nak luh luih, pang sing cara nak luh lu. Bener. Luh lu né to cara luh jan, ha, luh jan. Luh jan to. Selelek-selelek né di jalan laut ka kutang, patut cara raga jani. Bener. Ngajagang seni budaya Bali. Bener. Beneh né ngatur ayah, beneh né pang beneh cara ngégal jogét busan. Sing dadi goyangan ngepor. Goyangannya hanya kiri dan kanan. Nah, pang ala, pang apik dina istri. Kata swadarma né jani. Kéngkén swadarma raga dini dadi pengayah, di mana kéto? Saya, sayuwakti. Mapan raga dini tugas, kéngkén sepatut seluwir. Nanti kéto mau. Oh, ada lah raga dini jagat pada pesisir.